Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian, berkesempatan ayu tangga udah kesabaran yang terkebudi terus pada aksen di pernikahan antara katai dan sudah ini mudah-mudahan dengan barokah tanggal sedaya amin ya Allah ya Rabbana dengan sangat kumatan mudah-mudahan Tuhan sedaya di para peserta Umas 12 tahun saksi pendidikan sama Bapak Kepala Desa Dinasan saksi darlah Bapak ada diri agak sadar terlalu tidak kabul dan maksudnya dua kali masa saja bagi khusus kan buat konten bersama Pak Wali sebagai orang sadaya yang sedang agak paham langsung banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak abdi dipangkeun ka Janjang Suketi Sukabdi kalayan ngangge mas kawin ku perhiasan emas 12 gram dibayar kontan. Alhamdulillah. Hadirin bermakmur sadar kami maksudnya berdoa amin yang kami kasih pada. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum minal thayyibat afabil batil yu'minuna wa bil hikmati law yakfurun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Usikum ibadallah wa nafsi bi taqwallah uzawwi ala ma Allah ta'ala bihi al-insanu bin al-asri bil saudara serta seseorang Abu Tunya Melatan kesempatan Bapak Masjid Serang Bayar Kontak langsung terima menikah Kaneng Listiawati Pratiwi putri Bapak Kagati di mas kalianku emas 12
dibayar kontan. Langsung lah, begitu kontan langsung dibayar kontan. Dari Magelang dan yang Tiawati para tinggi putri Bapak Kangnya Aldi Sukalaya di Mas Kawinan Mas 12 gram dibayar kontan. Nah, tentunya kontan langsung diterima. Silakan. Oke, nggak saksi dulu. Panggil adanya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cek Jajang Sutendi. Bapak nikah dari Putri Teges Bapak Nami Neng Listiawati Pratiwi Kahidep Pikeun hidup Dimas kawinan Emas 12 gram dibayar kontan. Ulah permainan Mas Bapak dimana kontan langsung siapa kuat ya kali ini Bapak majukan kali itu Pak. Nah putranya Bismillahirrahmanirrahim Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Jajang Sutendi. Bapak nikah Teges Bapak Putri Teges Bapak Nami Neng Listiawati Pratiwi Kahidep Dimas kawinan Emas 12 gram dibayar kontan. Dari Magelang kan yang Tiawati para tinggi putri Bapak Kangnya Aldi Sukalaya di Mas Kawinan Mas Hasan 12 gram dibayar kontan. Dina ijab kabul Lihat depan, masih lihat depan. Ya, simpan. Ulangkan saja kesalahan. Saling dua tangan. Ya, tahan. Sejam. Ya. Suruh kening. Itu kening alamun. Besina we atuh besina. Pegang ke pinggang. Pegang. Nah, tahan. Ya. Ini mah selanjutnya ada. Oke, agak nempel. Siap, lihat depan. Oke, 1, 2.
Ya, pastikan saling lihat ya. 1, 2, 3. Ya, ditutup sekarang. Ya, nempel. Oke, lihat depan. Siap. 1, 2. Pastikan saling lihat lagi ya. Oke, 1, 2, 3. Ya, yang pegang dua-duanya. Ya, sebelah ya. 1, 2, 3. Hanya alhamdulillah ya. Pastikan. Oke, itu siap. 1, 2, 3. Ya, siap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.